Jadi alani i rajanami, memang molo marhitehon sian balga ni rohanami, molo ndang alani na masa saonari untuk mengikuti protokol kesehatan, ingkon naeng do nian ganup hamu sombaonnami rajanami. Alai pe, molo pe di inganannami hami tangan marsomba marhitehon di haroro ni raja i, ndang rade ma roha ni raja i. Gabe jala horas amangboru. Jadi songon i ma tarlumobi di hamu natuatuanami. Asa tong tuturi hamu hami rajanami, songon on ma na boi huaturhon hami parjongjongnami, alai atik dia adong dope na hurang pas, rade do hami tuturan ni raja i, sidok boti ma hami. Di hamu natuatuanami. Jongjong hami dison, i ma pinompar ni ompungnami Situngkir Raja. Suang songon i do di angka na mardongan tubu, pinompar ni Ompung Raja Silahisabungan. Suang songon i do dongan sapadannami Tampubolon. Di na naeng mambuat tua ni gondang ma hami. Asa tong tuturi hamu hami na malonami. Jadi marhitehon on las rohanami di naung simpul manjalo pasupasu pardongan saripeon ianakhonnami. Marhitehon on, molo pe sada hita mandokkon nonang ate bapa, tu ianakhonta las ma rohanta, tapohol ianakhonta dohot parumaenta, alani i tapinta ma gondangta, boha abang, molo pe ahu maminta, naung dos ma rohanta? Amang parmusiknami. Gabe, gabe, gabe. Asa hupasahat hami jo poholpoholnami tu ianakhonnami dohot parumaen, marhitehon naung simpul nasida manjalo pasupasu pardongan saripeon sian joro ni Tuhanta i marhitehon na pinasahat ni amang malim. Alani i, baen damang ma jo gondang na laho sitortorannami. Jadi on pe amangboru na burju, dohot di hamu angka namborunami, on ma tandana hami angka hulahulamu, na sisada roha, sisada holong. Jadi marhitehon on pe, asa anggiat dapot angka las ni rohanta, dapot hinaulina, hupasahat hami ma tingki tu hamu borunami. Mauliate. Itu Amanta Debata amangboru di bagasan las ni rohanta. Asa anggiat ma tutu taboan di bagasan tangiang, asa gabe ripe na daulat nasida, ripe na olo mandok mauliate Debata. Molo pe holan hata mauliate na boi hupasahat hami di bagasan tingki on, di haroro ni amangboru nang bere ibeberenami, las ma rohanta. Alani partingkian amangboru, dohot di hamu angka namboru, molo pe mangolopi di inganan hami, nda las ma rohanta amangboru? Mapongki bahulbahul ma tong pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna raja ni amangborunami. Lujuluju ma nang angka pangomoan. Sidok boti ma amangboru. Mauliate ma rajanami. Jadi hami pe tong do hamauliatehononnami rajanami di bagasan partingkian on, i ma di naung dipasahat hamu tu hami, i ma boras pir, asa anggiat ma tutu rajanami, tong do songon na nidok ni raja i dohononnami, marhitehon tangiang tu Amanta Debata, marhitehon songon hata ni natuatua, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondinta saluhutna, lujuluju ma dapotan siaomoan. Emma tutu. Jadi alani i rajanami, memang molo marhitehon sian balga ni rohanami, molo ndang alani na masa saonari untuk mengikuti protokol kesehatan, ingkon naeng do nian ganup hamu sombaonnami rajanami. Alai pe, molo pe di inganannami hami tangan marsomba marhitehon di haroro ni raja i, ndang rade ma roha ni raja i. Gabe jala horas amangboru. Memang tung na malo amang pendeta nangkin i dilatih hita marende marhitehon na dua ingkon gabe sada jala ingkon marsihaholongan, ingkon pataridaonnami do. Nangkiningan tingki na di gareja i mailaila nasida. Jadi marhitehon on didok nasida, ai ingkon baranihononnami. Molo pe holan marende hami las ma roha ni angka bapa annon inongnami, tulang dohot angka nantulang, nang ro di saluhutna angka ompung ni nasida. Boha rajanami? Gabe ma jala horas amangboru. Alai mamereng ma hita di partingkian ate amangboru. Baik, gabe jala horas. Baik, na uli. Keluarga saluhutna, i ma na patupahon las ni roha tu ianakhonnami nang parumaen. Songon dalannami martangiang, sai anggiat ma lam ditambai Amanta Debata hahipason, tarlumobi nang di angka pansamotan. Marhitehon hata ni na matua ma dohononnami. Asa siganda sigandua di pusu ni singgolom. Na sada gabe dua, na ualu gabe 16 ma pasupasu pasahaton ni Amanta Debata tu joloan on. Songon hata na matua ma tutu na mandokkon, asa juma ni 17 tu juma ni 18, di saluhutna di angka hata pasupasu na pinasahatmu tu hami, ampuonnami ma hot martonga ni jabu. Sidok boti ma hami raja. Mauliate. Mauliate ma di hamu tulang nami Situmorang. Didok na tua-tua, di jolo sipaimaon, di jolo siaduon, di pudi sipaimaon. Molo pe rupani tung parpudi hamu hujou, tulang, raja nami. Ba ala hamu do paampuhon beremuna on, jadi hupasahat hami ma tingki tu raja i manang tu hamu tulang nami Situmorang. Tutu, dangka do dumpang amak rere, ama tulang anak ibebere. Dimemehon hamu do angka poda na uli, poda na lehet tulang, asa gabe adong bohal nami. Sai anggiat ma tutu tulang, boi huparrohahon hami, jala hupeop hami di bagasan roha nami. Asa anggiat dapot ma tutu tulang, songon hata ni na matua na mandokkon, asa jumani 17, tu jumani 18. Di saluhutna di angka poda na uli na pinasahatmu tu hami, ampuon nami ma hot martonga ni jabu. Ala ni i tulang, ala hamu do na laho paampuhon beremi tu tonga ni bagas tulang, rupani, molo pe songon dia parhitean ni demban tiar nami, jumolo ma hupasahat hami, asa togu hamu beremuna i tu tonga ni bagas nami.